Anjing, kebon teh parah lagi ya. Mau cuaca teh panas-panas teuing ai. Anjing. Bro. Rantan? Iya, geus apa ini? Kalah. Bener euy. Bisaan euy maneh. Atuh. Terus sehat di rumah dah. Sok atuh tuluy nya. Eh. Anjing. Nyeri aing ngobrol. Anjing. Alah, nyeri aing anjing. Beb, banyak Anjing, kebon teh parah lagi ya. Mau cuaca teh panas-panas teuing ai. Anjing.